Tshkiang MONATSSCHAU was a news series which compiled monthly reports of the most important events. Working in close cooperation with a plethora of international news agencies, the MONATSSCHAU series had a stronger focus on international themes than the common Deutsche Wochenschau series, which was produced primarily for the German market. The content covered in episode 13 that was produced in April of 1943 includes the strengthening of German occupation forces in Greece, the advance of Japanese armies in mainland China, the awarding of the Knight's Cross to a 19-year-old Dutch volunteer on the Eastern Front, and armored and motorized Waffen-SS units attacking during the Third Battle of Kharkiv. At the end of the video, I'll introduce an article from a beautiful, complete collection of 1943 signal periodicals that fits in well, so stick around. It's worth it. I promise. There's a link to the collection, if it's still for sale, pinned in the comment section below. Use the timestamp in the description to navigate through the content. Bei den deutschen Soldaten in Griechenland. Die schweren Waffen neu eingetroffener Divisionen auf dem Marsch durch die Straßen Athens. Die Befestigungen und Standorte an der Südostküste Europas sind ständig verstärkt worden. In 2 Jahren ist hier ein geschlossenes Verteidigungssystem entstanden. Einschiffung zur Überfahrt nach den griechischen Inseln. Transporter unterwegs nach Kreta. Torpedoboote und Zerstörer sichern die Frachter. Kreta. Bau von Panzerabwehrmauern an der Südküste. Überall werden Drahtverhaue und getarnte Batteriestellungen angelegt. Auf den Flugplätzen stehen deutsche Jäger und Kampfflugzeuge startbereit. Im Süden Chinas, in der Provinz Junnan, die ungefähr so groß wie Deutschland ist, nehmen die Operationen der japanischen Verbände gegen die Chongqing-Truppen ihren Fortgang. Gewaltige tropische Urwälder erschweren hier das Vordringen der japanischen Soldaten. Ein buddhistischer Priester erklärt die Bereitschaft der Bevölkerung, mit den japanischen Truppen zusammenzuarbeiten. In der Provinz Tshkiang gilt es vor allem, von Chongqing angesetzte Guerillatrupps zu vernichten. Der Marsch führt durch unübersichtliche Gebirgsschluchten. In konzentrischen Angriffen werden die einzelnen Widerstandsnester niedergekämpft.
ein Gebiet von Banden gesäubert. In der Provinz Shanxi haben sich vor allem die kommunistischen Terrortrupps Chongqing Chinas eingenistet. Auf schmalen Pfaden müssen mächtige Hochgebirgsmassive überwunden werden, die bis zu 3000 Meter emporragen. Aus Felshöhlen und eingesprengten Bunkern stoßen die Terrortrupps immer wieder zu Überfällen vor. In planmäßigem Einsatz werden auch hier die Gegner wirkungsvoll niedergekämpft und die Gebiete Nationalchinas von ihren letzten Unruheherden gesäubert. Das große und verrückbare Ziel Japans ist die Neuordnung Großostasiens. Dem 19-jährigen SS-Sturmmann Mooyman von der Freiwilligen Legion Niederlande wurde das Ritterkreuz des Eisernen Kreuzes verliehen. Bei der Abwehrschlacht südlich des Ladoga-Sees hat Mooyman als Richtschütze an einem Vormittag 7 Sowjetpanzer und am Nachmittag des gleichen Tages 6 weitere Panzer als Geschützführer abgeschossen. Mooyman ist der erste Freiwillige aus den germanischen Ländern, dem der Führer diese hohe Auszeichnung verliehen hat. Die Schlacht um Charkow. Panzerverbände und motorisierte Grenadiereinheiten der Waffen-SS im Vorstoß auf Charkow. Ein plötzlicher Wettersturz hat Straßen und Wege in Moräste verwandelt. Flak-Batterien brechen die Zugänge zur Stadt auf. Von Norden und Osten dringen die deutschen Truppen in umfassenden Angriff auf Charkow ein. Dort Bolschewisten. Der Fluchtweg ist ihnen bereits abgeschnitten. Sie müssen wieder in die Stadt zurück. Die deutschen Soldaten kämpfen sich immer tiefer in die Stadt hinein.
In den Abendstunden des 14. März gab das Oberkommando der Wehrmacht in einer Sondermeldung die Wiedereroberung von Charkow bekannt. The Signal Periodical series, containing high-quality color photographs, was modeled after the American Life magazine. It was produced to be sold in many European countries from 1940 to 1945. In the Greater German Reich, however, it was not available for purchase. The cover of number 5 from March of 1943 shows members of the Spanish Blue Division who were operating on the Leningrad front being awarded Iron Crosses, and is titled Im Osten, Spania für Europa. On the heels of the defeat at Stalingrad, the message is clear. We are all in this together. For each year, 24 Signal periodicals were published, with occasional additional special editions and reports. For example, in the 1943 collection, there's a report covering the September 7th rescue of Mussolini. The photographs and this article were produced by a propaganda company reporter embedded with a unit on the Eastern Front. It's titled Kraftschützen hinter Stuka. It describes how the fast-moving elements of a division, including armor, Panzergrenadiere, and motorcycle troops, race forwards hot on the heels of a retreating enemy, while the majority of the division moves up slowly, with little more to do than collect POWs and break up what's left of local pockets of enemy resistance. Fuel for the quick advance of the mobile units is taken from stocks that had been flown in the evening before. During the night, the Bolsheviks had broken contact and retreated out of the area, abandoning their injured and those who couldn't keep up to their fate. German night reconnaissance planes flew in low and reported that the Soviets had set up defensive positions about 30 kilometers ahead in a rail hub. In the early morning, a squadron of Stukas flies overhead and bombards the new enemy positions effectively. In the meantime, artillery has been brought up, and in cooperation with well-positioned spotters, also begins firing on the enemy positions. The motorcycle troops, approaching the town, come under heavy enemy fire. They leave their motorcycles camouflaged outside of the range of the enemy MGs, and move forwards in groups, some directly and others on the flanks. They concentrate their fire on the industrial rail area that the enemy is holed up in, and after a short but intense exchange of fire, the enemy positions are taken. If you like this kind of content, which integrates different primary historical sources, I encourage you to join our community on military1945.com. Supporters preview all videos uploaded to YouTube and get regular access to footage that can't be shown here. Thanks for watching.